أشهد أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله. Dia nakabutan na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله.
silang kabira wa sunnah Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa allazina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu wa nazkuruhu ala ni'mati zahirati wal batinah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan tunji qailaha min azabillah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi arsalallahu rahmatan lil alamin wa qudwatan lil amilin allazi ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadi. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadyihi wa takhallaqa bi khuluqi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadullah, usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jalla faqad fazal muttaqun. Haitsu yaqulu jalla sya'nuhu fi muhkami tanzili wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Puas dain hapuji sarta pagsarang sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala, siarain Tuhan mapatut pagsukuran sin kita niyo sabab yariri katu insa taud nikmat din kaniya bangman sadya kita niyo sumanyang dain hakabuhi dunya labi luba lawagun natu kasanyangan kabuhi kakkal haadlaw susungun ta amuna in adlaw kiyama. Intanda in Allah subhanahu wa ta'ala makagaus siya pia panjari niya katan ampadihilan niya nikmat muna-muna dain hamanga pia panjari niya insiya Tuhan kawas sa makagaus amuna in kita niyo manusia pia panjari kita niyo sin Allah pia bidda niya pia labi dain hakatan pia panjari niya biak nasin ayat biat bat Tuhan duun dalil kita niyo in labi biantug sin Tuhan tarabbul alamin sarayaw-rayaw kapapanjari jiukup niya haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala hamaana sin ayat sabunnal tuod pia panjari namu in manusia sarayaw-rayaw kapapanjari maita cukup di katu habang sa manusia aon dain hamanga pia panjari sin Tuhan biak na sin mga malaikat dain hasahaya sa pia panjari sila sin Tuhan aon akal way napsu damikian aon day sab dain hamanga pia panjari sin Tuhan binatang pia panjari sin Tuhan in binatang aun sila napsu way akal in kita biyaita niya cukup yariri katu in akal iwan sin napsu hangkan kita niyo cukup dain hakatan pia panjari kita niyo in labi marayaw bang natu in nikmat sin Tuhan yariri katu iusal ta pakabayaan niya sa puas sin a bantugon kita sin Tuhan di hadunya haadlaw kiamat sugpat sin ayat ampa kita niyo siyanggupan niya hilaruk pakabinsanaan summa radadnahu asfala safilin ubus kita niyo biantug kita niyo in labi marayaw
ampa kita ni siyanggupan hadlaw kiamat hilaruk palawm sinar ka jahannam. Isiyun mga tao ini liaruk. Bukun katan piapan jari niya manusia liaruk palawm sinar ka. Amurain mga manusia piapan jari niya jiukup in nikmat yaridi hajasadta. In nikmat pianak ipangnanam ta iban sin mga kananaman ta nikmat day na Tuhan bang natu iusal pakabayaan niya di kita niyo makalamud ha mga tao siyanggupan hilaruk panarka. Isiyong mga tao au nikmat hilagi niya pakabayaan sin Tuhan amanu amuin mga sila magkakahagad in pangatayan nila aunin Allah iban dugaing padain ha mga uno-uno nakakahagarun biyayta sin Quran, piya sampay sin Rasul. Minsan wala kita sin mata, amuyan sifat sin mga tao amanu, kumahagad in pangatayan nila. In atay sa lagu-lagu nikmat hinang katu piya panjari di hajasadta. Bang natu iusal in atay ta pakabayaan sin Tuhan, hitaw tahalom sin atay ta in mga katan paparat saya hun kahagarun wala kita sin mata wala nakalamud in mga tao ini hasanggup hilaruk para pinarka jahannam. Hikarwa wala nakalamud hasanggup bang in manusia yariris katu nikmat sa lagu-lagu jasad baran iusal ta in kusug ta in baranta pakabayaan sin Tuhan huminang sinkatan dia akan niya piya wajib katu ha mga hinang marayaw wala nakalamod illa allazina amanu wa amilus salihat iusal nila in nikmat sin Tuhan hajasad nila pakabayaan sin Tuhan ipaghinang pamarayaw in mga tao aun kaniya dua ini di makalamod hasanggup sin Tuhan siyanggupan niya hilaluk palawm sinapinarka jahannam. Ang pabiyay ta sin Tuhan in mga tao way nakalamud hap sanggup ini way nakalamud nararka dihilan sila nikmat di magkabugto bukun biya sin nikmat dihil katu sin Tuhan di hadunya hambuk waktu bukun kiigan niya sa kiulangan sadya in tao surga wala nakalamud ang sanggup ini halom nikmat in nikmat sin Tuhan bita niya asal siat dia niya ha mga tao surga di na magkabugto di magkaubos in nikmat di katu kita abain hal tabihaon in nikmat sin Tuhan wala kiyawa niya igan niya sadya kulangan biya sin tubig liuhala na kita sabab sadya sin tubig ampain tubig yan sa lagu-lagu nikmat sin Tuhan para katu pianaog niya din hataas langit sabab sin tubig mabuhi katanin piya panjari sin Tuhan balhajat at tubig na may tain Tuhan nagpapanjari kato wa khalaqnal ma'a min kulli shay'in hayyin piya panjari namu in tubig sabab sin tubig mabuhi in katan di hagin lupaan nikmat sa lagu-lagu in tubig bihaon kulangan sadya in tubig liwala na kita na namayta in Tuhan nagpapanjari katu bang aun dain katu aun requirement niya dua manusia iban maghinang marayaw jiukup sin Tuhan in halam sin sulga way nakulang in nikmat tumtumun ta in nikmat sin Tuhan dia akitan yu tumumtum siya in magpagpaon katu iban dia akitan yu magsukur akatan nikmat mahampit ta yari habaranta sa lagu-lagu nikmat piya nga subuhan sin Tuhan katu haadlaw kiamat ang kanini subay itu usalunta in nikmat di ha kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala ang pakitan yung makasud hatao wala nakalamud hasanggup aun iman sin atay nila sabab in atay nakura di habaranta bang kumangi in atay sin manusia kumangi in katan panyap sin barannya sambil kakahinang niya kumangi ampain atay yariri sa lagu-lagu nikmat di habaranta hikay sa atay ampain iya subuh hadarat sin Tuhan in katan nikmat yan in katan nikmat iusalta di hadunya haadlaw kiamat diaitaan kita sin nagdihil katu nikmat asubuhun da katu iusalta pakabayaan niya tawaway haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala
Thumma latus'alunna yawma izin 'anin na'im. In katan nikmat hipang nanamta iban sin katan kana namantayan. Haadlaw kiamat asubuhon da sin Tuhan katu. Bang in nikmat kaya dihil katu ilmu. Sabab in ilmu doon in manusia makabak kasanyangan sin pagdunya niya. Labi hapag akhirat niya bang in ilmu iusal niya pagkabayaan sin Tuhan. Na may indag dihil katu nikmat ilmu sa lagu-lagu. Subayta hikasuy-suy hibayta. Bang aun na ilmu mo manghindo na kau. Para tumaod in ibadat mo. Tumaod in karayawan mo sabab sin ilmu mo. Bang in kaunan sin nikmat yan. Alta subay mo rahi pagsukur. Sab na may in Tuhan ta nagdihil katu nikmat. Biyita niya in taod sin nikmat di katu di yan mabista. Nikmat ikasanyang sin pagdunya tayari na di. Nikmat ikasanyang sin pag-akhirat tayari na. Hangkan na may tain nagdihil katu nikmat. Wa in ta'uddu ni'matullahi la tuhsuha. Bangsad ya kira-kirahun niyo, bistahun niyo. In taud sin nikmat yariri katu. Di na yan mabista. Pasal jukop na. Nikmat ikasanyang sin pagdunya. Nikmat ikasanyang sin pag-akhirat. Kita niyo rakuman indi kumawa. Di babaya sumanyang. In kita niyo manusia nakabidda din hakatan. Aun hambuk ayat biantug kita niyo sin Tuhan. Hikaruan na ini ayat. Siabot niya suratul Isra. Haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Yariin ayat hikarua biantug kita ni sin Tuhan labi din nakatan. Maana sin ayat miulianamu in anak apu Adam amunan kita niyo. Unubahain kemuliaan sin Tuhan angkan kita niyo makabidda din hakatan. Muna-muna dihilan kita niyo sin Tuhan panghati. Hinduan kita ni sing Tuhan ununin parkala di natu kaingatan na may ta siya allamal insana malam ya'lam. Tuhanin maghindu ha manusia unu parkala di kaingatan sin manusia. Hikay sa ilmu. Hikarua karam sin Tuhan biutan niya ha manusia. Amunin akal. Bang in nikmat dua ilmu iban akal iusal sin manusia pakabayaan sin Tuhan di pahadunya sumanyang na siya. Bang magagad ha manusia aun kaniya ilmu iban taga akal siya cukup. Kita aniyo ba in kakahinang iningat sin manusia hindu din na Tuhan. Sabab sin akal sin manusia iban sin panghati niya. Inbugat sin basi mapalupad sin manusia. Manusia in maghinang yan. Inbugat sin basi yaun hataas apa isdagat lumantup. Isiyo'y maghinang yan. Manusia taga-akal. Inbugat sin plen yan. Aun paluan. Manusia in maghinang yan. Yan karam sin Tuhan katu yaririin akal andu ayaran natuto din akal ta ayaw ta usibaan kangiun in akal bang magkangi na in akal sin manusia biya na siya binatang hapangatud sin Tuhan sabab makalabi kita ni sabab sin akal ta sabab sin panghati ta wa hamalnahum fil barri wal bahr hinangan kita ni sin Tuhan lupa in lupa piya panjari sabab sin manusia. Pagbutangan sin Tuhan nikmat niya supaya kita ni sumanyang supaya kaya tunay ta unubahain maksud piya kari kita sin Tuhan sabab sin lupa piya turun niya in ulan tumubuin katan jambangan doon kita ni kumawa pagkaon domadlaw sa lugay na tubuhi in nikmat yan suku sin jasad kabuhianan mo diha dunya tianuman kita ni sin Tuhan ng kapuunda kahoy intaod na kumaon tumabang pa yung mga binatang. In kahoy tumubo upat, mahinang gasto, mahinang paubat. Iningat sin Allah subhanahu wa ta'ala.
in gamut pagkaurun ta dumadlaw gamut kahoy, di makaunin gamut batang niya, di makaunin batang yaunin dahon, yaunin mga bunga, tumtumun tapi panjain yan sabab sadya sin manusia. Sabab sin manusia, akal sin manusia, mapasuok sin manusia in malayo. Kitaan niyo ba in bihaulong sin mga kabataan, high-tech na. Manusia in maghinang cellphone tagna. Amoy manusia biya manok magtundok. Karungungan mo in iban mo magbisara, di mo siya kakitaan. Sa marayaw na parasahan mo. Magsusung ingat sin manusia, huminang na isa bihaon, bukod na in tao magtundok, magkas na biya manok, na doon na. Sumong na iningat sin manusia, karam sin Tuhan di na manusia. Karungukan mo na in iban mo magbisara, kakitaan mo na. Amura ko man inut sa amin, manusia in maghinang yan bukod binatang. Ang pakita niyo hinangan, pilbarri wal bahar. Hinangan kita niyo sin Tuhan dagat, sabab sadya sin manusia. Kita niyo rin magkampitan na dagat yan. Pag-ungkasan, rin hambuk kauman, pahambuk kauman. Pagbuhian sin Tuhan, yaunin mga kaista-istaan. Bangbahan sadya kikiya tunay ta in maksud piyakari kita sin Tuhan. Sa in mga manusia, tabiya magkangi na in akal niya, magkangi na in pangatayan niya. Bihad to na, inpiyang na namu nikmat yan, Tuhan sa ni magpapanjari, in nikmat ka na naman mo, kakitaan mo yan, Tuhan dayan. Sa di maingat minsan magsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtumon tayo kita niyo manusia. Piyakari kita niyo pa dunya, in maksud bang man kita niyo makapagtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Yari na insuko sin jasad, pagkaon, pag-inom, yari. Lawagan na to para kita di sumanyang ha akhirat in dunya kataan nikmat para ha dunya kaya na naman tana sa tali unta baha in pag akhirat tabiya di inda aunda baha kaya di pusit na bang kita ni umig din ha dunya nikmat ikasanyang ha pag akhirat ta amo yan ti tali unta akhirat in dunya lumabayra na may tain magdihil nikmat. Papalawagun katu in akhirat na amo na mahuli na in dunya. Pagka di katu baliktad, lawagun na in dunya, mahuli na in akhirat. In mangi, paglawag mo sin dunya, di ko makalawag pag akhirat mo, yagputan ko sin kamatay. Way nakasanyangan mo adlaw akhirat. Lumabay din dunya. Bang in basag mo kumawa nikmat, sumanyang kabuhian ng dunya hangga 2%, hinangarin pag akhirat mo 200, may ta, dito ka kumakal. Indunya lumabayra na may tain magdaak ka to papalawagunin akhirat mo na mahuli na indunya haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. O kung manusia taga-akal usala na in akal mo hipanali mo pagmuhot-muhot na tud kaw sauti di mo kay ingatan ko no ka migdin hadunya bang wayron kay para hapat pag akhirat mo way nakasanyangan mo lawag kaw pagkasanyangan ha akhirat bang innikmat dihil kay mi kasanyang alta panabang kaw ha alta mo bang kawasa panabang kaw bang ilmu bang hindu kaw wala tansa nasibaka minad dunya ayaw isab kalupahi in suku mo diha dunya mag-usaha kaw para hajasad mo pag-ibadat kaw para hanyawa mo. Kita ainhal ta manusia tabiat kita manusia limang naimbaran mo di ka makahinang sindakan sin Tuhan bangkaw di kumaon makaupat ang kaadlaw suku yan sinbaran uminom kaw mahinaat kumaon kaw og tusuga magmerenda kaw mahapon kumaon pa kaw sindum jasad yan sa tali uno bahain nyawa mo kumaon day sa biya sin pagkaon sin jasad mo biya wajib ka to in pag-ibadat hangkan na may ta in Tuhan Rabbul Alamin laong sin kaibanan mananapsir amon ni kahinapusan ayat timuron para Rasul sallallahu alaihi wasallam sa siya maghaji habud arapa haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati
wa raditu lakumul Islam madina. Laum sin kaibanan mananapsir lamun ini last ayat. Timurun ha Rasul. Hakaturun sin ayat ini magkugkuyag in kataan sahabat. Sabab in maana sin ayat. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Haadlaw tumurun ayat ini mahapun sin adlaw Jumaat. Jiyukup na sin Tuhan in agama Islam way na kulang. Di naman jari ganapan. In magganap sara ha agama mugtadi. Siksa unda sila sinallahu ta'ala bang di makapagtaubat. In magkulang hinam sara sinto mga munapik. Jukup na di naman jari ganapan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Jiyukup na sin Tuhan yariha agama Islam in nikmat hikasan yang dunya labi luba pag akhirat. Waraditu lakumul Islam dina makugmakuyag na in Tuhan in paggagamahan ta agama da in kaniya tuod. Wayruun lamud sinambok piya panjari maghinang sara agama Islam. Jukup na napagkaon suku sin jasad, aun suku sin nyawa. Inyawa makalima pagkaunahang karumang kaadlaw. Injasad mo ang karumang kaadlaw makaupat. May tapiala di sinsara inyawa sabab kumakakaw. Indunya ini labay sadya. Amunain sambahayang 5 waktu suku yan sinyawa ibadat yan. Inkataan ibadat yan. Suku sinyawa hikasan yang sintagdunya mo labi pag akhirat mo. Di pakaw makapagpakaun sin jasad mo pakaunan nyawang sambayang nakausubo 2 rakaat. Zuhur, asal, maghrib, isa. Suku ini sin nyawa. Bang intao magpasadap sadya parkala dunya di magsambahayang wayruun kasanyangan niya adlaw kiamat. Tumagna dayon hapag-ig sin nyawa. Halawon kubur, haparang mahsyar binsana mayta. Wayruun ibadat suku sin nyawa niya. Jasad niya sa jen ipat niya. Murah-murahan mag-ibadat kita niyo karna sin Allah, magad kita niyo pag-ibadat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyul mu'tabar as-safi'ul musyaffa'u fil mahsyar. Wa alamu fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wad-dalalatu finnar. Mga kita niyo ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala tumtumun ta in nikmat katan kaya hampit ta sibu kaya hampit ta di adunya sibu da mataud iban tiu haadlaw kiamat asubuhun kita niyo. Haunu bah lugal pag asubuhan. Hadi pa kita niyo makataytay hasiratal mustaqim. Rasul in nagbayta lugal pag asubuhan. Ang panamayta intuhan yadto summa latus'alunna yawma idzin anin naim. Haadlaw kiamat in katan nikmat kaya hampit mo yan haadlaw kiamat asubuhon. Doon kita niyo asubun hasiratal mustaqim. Magkahagad kita niyo katan biyita sin Rasul. Aun pagtaytay sin hangkataudin kato pasiratal mustaqim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam tazalu qadama abdin yaumal qiyamati hatta yus'alu an arba. Haadlaw kiamat laung sin Rasul di pa makatikang inhansipak siki sin manusia pasiratal mustaqim asubuhun na siya sin Tuhan na upat parkala nikmat kiya usal niya di hadunya aun suku sin jasad asubuhun di hangkan na mayta in ayat inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. In pangdungog mo, in pangatod mo, iban sin atay mo hadlaw kiamat asubuhon dayat to. Asubuhon kita muna-muna. An umrihi fima afnahu. Dihilan kita niyo sin umul Tuhan pangumulan pila-pila na inhaba. Uno in hikapupud sin umul mo. Nikmat yariri ka to. Wa an jasadihi fima ablahu. Piya panjarihan kita niyo sin Tuhan jasad yariri in kusog. Minsan kau pakain.
Makapagbaya kau on pagbaya sintuhan yariri ka to. Uno in hikapupud sin kusog doon habaran mo magibadat kau yatoy pagmaasiat mo. Wa an mali min ay naktasabahu wa pima anpaka. Yasubu in alta tumtuma in alta yan bukunya dihil sintuhan bius niya sadya hisusin pangandulan kabayaan niya. Kawaundayan magbalik sintagdapo. Baba doon kay mo in asumun alta dua min ay naktasabahu dahin diin kiyawa mo magkarayahan kau pag-usaha halal atawa haram. Wapima anpakahu asubuhon hikadua yaun na halom sin lima mo kaya pagbayaan mo nin alta mo yatudyo mo pakain pakabayaan sinton atau pahawanap sumusadya. Wa an ilmi maza amila bihi aun dihilan kita nun sa lagu-lagu nikmat ilmu panghati bangkaw maingat na haagama yang gautaan mo na ang pamupiyang Hindu bangkaw makahindu hambuk sadya tao makahinang marayaw on percented mo minsan kau miyatay na asubuhon in nikmat upat ini haadlaw kiamat bang hipagsukur mo diha dunya bang in nikmat ini hipagkupur sin tao biyaitaan na kita sintuhan tarabbul alamin yarin ayat in nikmat subay hipagsukur bukun hipagkupur parman sinallah subhanahu wa ta'ala wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dumaak in Tuhan magbus alta ha manusia ando bang aun alta doon kanyo hipagsukur niyo pa Tuhan biya din dagbus bangkaw makagaus paghaji kau alta yan bangkaw di na makagaus paghaji makajukup ha magjakat hipagjakat mo in arta yan para kau makahampit bangdi minsan dakuman kau magsadak ka amurain makapin kay mo bakas kaya sadak ka mo bakas piyag na pa ka mo pakabayaan sinullah subhanahu wa ta'ala kawaundayan magbalik. Wala in kapartum bang piyagkupur niyo in nikmat sintuan doon kaniyo hipagparul niyo sadya hawanapso niyo papagmaasiat patuhan na mahitain Tuhan yarinay sabing sanggup niya inna azabi lasyadid bundal tuod in siksa kulandu ha mga tao magkupur ha nikmat ko yariri ka to panyap hipang nanamta nikmat in atay in mata, in tainga bang ini hipagkupur sin manusia na yarinay sab ayat sanggupan sintuhan in manusia magkupur parman sin Allah subhanahu wa ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins in maana sin ayat sabunnal tuud in kamatauran hilaruk palom sinarka dua pihak jin iban manusia mahita nakalamud in manusia hilaruk panalka ini sabab aun nikmat sin Tuhan wala pihak lagi kapakabayaan sin Tuhan hikay sa ayat ini biyita bang hakabuhi sin manusia amuna hakamatay siksaon siya di hakabuhi niya babaon na yung pagkamanusia na sin Tuhan mahita yariri tu sa lagu-lagu nikmat habaran tamimikit ini lahum qulubun la yafqahuna biha aun sila pangatayan hangkan kita niyo makabidda sabab sin pangatayan yariri ka to pagtauan iman requirement pagsud sulga subay aun iman mo bukunin pagsud sulga taasin kawasa mo diha dunya iban pagkatao mo taasin pagkatao mo ha dunya bukun in makasudsul ka hadlaw kiamat bukun hataasin darajat sabab sadya sin duwa aun iman sin atay niya maghinang marayaw in ang gawta baran niya kita niyo ba hinangan ta kamu pangupamahan mataas manusia sa lomnar ka ya Abu Talib amaun sin rasul nawapat in ina niya in umul sin rasul 4 tahun ipat sin apo niya Abdul Muttalib 2 tahun in umul sin rasul 6 tahun nawapat na inapo niya in nakaipat kanya day nakasibi-sibi amaun niya ya Abu Talib Ashraf Quraisy sila na ini mga tao Makkah
sa pangasubo iya Abu Talib makasud surga, way parahal nakaipat pahanabi tao barkanan pa sila ini sa mayta way nakasud surga, way roon kaniya dua, way roon iman, way naghinang marayaw na magbug sadya mamarihala sin anak kunya, way mag-agam-agam Islam, way ra nakasud surga amaun pa sin Rasul nakaipat biya sin ama niya. In pag-ipat iya Abu Talib ha Rasul labi pa din ha anak niya. Sambil nakaasawa doon halaman ni Abu Talib. Ya Abu Talib halom narka. Di iyat tu kita na pagkamano siya mo. Kita unsan jahadua bang aun kay mo miyatay ka on dua. Hibilal Ibnu Rabah kita ni bang aun piagwa tibiyan. Banyaga ipun sin katan doon dara akon. Tau mababa sa Hibilal halaw abuhi pa hapag mirad sin Rasul. Biyaitaan na sa sin Rasul tausul ka may tahibila nakasunsul ka banyaga di hadunya sabab aun iman niya maghinang marayaw in maana niya makasud kita di surga bukun hataas sin darajat ka di hadunya bang aun sadya iamanu wa amilus salihat amuyan in mga tausul ka na in mga tao ini siyanggupan sintuan hilaruk panarka lahum qulubun la yafqahuna biha aun sila pangatayan wairun iman halom niya ampain atay nakura simbaran na may tain Rasul alawa inna fil jasadi mudghah fa in salahat salaha sairu amali wa in fasadat fasada sairu amal laung sin Rasul sabda sin Rasul aulong niya hangka kumpul dugu habaran sin manusia bang kumangiin hangka kumpul dugu kumangiin baran kumangiin katanhinang niya malapay bang dumayaw in hangka kumpul dugu dumayaw in hinang niya bang magkangi kumangiin katan hinang niya ala wahyal qalb amunain atay pagluunan iman. Hikadua maytain mga tao ini halom narka walahum a'yunun la yubsiruna biha aun sila mata hinangan sintuan mata in matahi pangatud uno hinikasan yang kaymo unuin kabayaan sintoni pahinang kau amatin aturun mo walahum adadun la yasma'una biha hinangan kita ni sintuhan dua tainga hipang dugong pakabayaan sintuhan bang natu di na usalun tumtuma hinaun na kau sintuhan di in mga tauyat tu ulaika kal an'am in mga tauan pangatayan di hiusal pakabayaan sintuhan aun sila mata di hipag pangatud aun sila dua tainga di na hipang dungog pakabayaan niya in mga tauyan kal an'am biyaba na intao yan sintuhan biya na sila binatang mayta bang intao kumawa bukun kanya biya binatang kita abin binatang yan mayta kumawa bukun kanya way akal niya kal an'am piyasibu na sintuhan babaon na intao yan ubus kita ni biyanto kita nung labi marayaw ampa kita ni biyaba kal an'am in mga tao yan biya binatang kita niyo ba in kumawa bukun kanya tambulun in lawang sumud hatandawan parahal naghinang intuhan sara na mayta intuhan hadis kudsi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu hiaram kulong parman sintuhan in pag-anyaya in paglaog in pag-akal hajatku ang pahinang ko antara ni haram da isab mayta kau miyad tu paharam miyad tu biyaba na biya sin binatang balhum adal dina babaon na tuod sintuan ni manusia balhum adal on manusia labi pa din ha binatang biya din kalabi nila in binatang di uminom makahilukan nila sa in manusia inumon sin makahino in binatang di labi pa sila din ha binatang murah-murahan mga kita ni uipon sintuhan iaitiin mga nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala baba kita ni ubuhi usalun na to pakabayaan niya bang kita niyo makahinang bukun kabayaan sintuhan ando magtaubat kita niyo baba dilan kita niyo chan di pa kita niyo hikalaruk palom sinapinar ka jahannam minsan kita niyo babaon na di hadunya magtaubat kita niyo inhalian bang man kita niyo di siksa una adarat sin Allah subhanahu wa ta'ala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam amin ya rabbal alamin Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya' minhumul amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat ya rabbal alamin Allahumma asrah sudurana lil islam
اللهم حبب إلينا الإيمان اللهم زينه في قلوبنا اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين المهديين يا رب العالمين اللهم اهدنا واهد قومنا هذا إلى صراطك المستقيم فإنك أنت خير الهادين اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا فإنك غفور رحيم ربنا تقبل دعاءنا كما تقبل دعاء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم آمين والحمد لله رب العالمين أقيم الصلاة أشهد أن لا إله إلا الله Tuhan